Oh, fiddlesticks. Cuil ma písaí Fichille. Will Inion seo will nán an Fichille immert? Love Suze, come on! Ainta, nearly imposture seo, well. Come on, Curragil ding ya. Tama Kurma couple just set Fichille and seo. Ma smile in your chat trees. Anois. Agus immer. Nor tamish kant. Agus bemajig brat or of agus na bartiocht lufa. That chant ago. Oh, I love this. Yeah, deadly. To Bronner, I'm just aggroing me my hand and shaw. Agus to Brunton is tic tacs agam said the Anya. Guys, who are? Came Fanak with Vigre. Vi sé asig nar vi me ag olbhú ruddy tíomh muoi an sin. Oh, I love this. Ma fast she olbhú ruddy. Need like 3 sets and sin. But to lower fadúda an Fichille an seo agam scríb me agus a fáilsí me an uirthi an chéad lower Fichille scríb a riamh in éacht so tá mé piece of broadúil for sin. But sé mi iad ar thug inspiráid an Fichille agus an Gaeilge domsa, so scríb fuair mo iad bás cúpla bliana hen, so scríb me an leir se de mi iad. But na bhí me ag olbhú ruddy TVC, hit an carta beg an seo as mhála agus sé seo carta mi iad. So bhí me dúr beg agam sa tíomh mé, but tá sé imethe mascara ceacair gur maigad. So, Shane, Turner's, come on. Oh, I love it. Shirley. Oh, here, not Jan Sharon, Shane. Bruntiness, my who, agus bruntiness it. Agus caiisih bhfuil brísí ar cursús cos bhfuil le páiste. Agus do you know? So lean over the going féin an sin. Oh, I love lava craw. Agus tá dúis eile agam sa don duine a bhuaí. Chéad. Just piece of bag fum sa féin is as chundalmíma. Ní ceantar Gaeltach tá gceist Harbí ba thug má iad inspáid an Gaeilge agus an Fichille agus anna chuid Ceoil fásta, hui mar turas Ceoil fásta. An céad turas a bhí agam sa ná turas Aline, hui me hi gan CAD agus colis se limni agus ringi me Aline Jarrah. Agus hui an turas sin ar latíh nuair a husi me turas Ceoil. Seans beg go bhfuil aine ar se ar maharas Ceoil. Bhí se ligin Gaelic fásta. So it's ambient dance, trance, Gaelic rud a bhí gceist. But an sin bhí me gimmer le ma dhearthar Donal uair amháin agus dúirt se lam, oh Janie, níl tú half bad like. So he'll me right. So beidir go féidir lem gular turas beg. Just a gimmer. Ní bheith de riamh faoi. Agus an sin hosaí me ag dír ardmhaistir Alexander Baburin sé an ardmhaistir sin Grandmaster a bháin sa tír seo agus is as an rúis dus é. But dír se arm an Fichille múna scoil a Ballantyre. Agus níró an folklór nó facólas faoin Fichille an Gaelic amach sin na Harbé. So bhíorm sa folklór go thomla nua a com. Agus bhí sé just cóínta, bhí mé gobar le fidaments an coiste termiachta fadúda, agus bhí sé just simú folklaí nua a chur sa teanga. So bhí sé sin iontaach. An ábhar atá mé le cant faoi nniu ná Fichille san Oideachas. Tus go bhfuil mé se, I suppose, in éis cáilte i dóin páistí, ancient páistí. Green grafning, aha, I love it. Sin ceart. Mahoan. Bronnadh. Ní deanam sé le head sin oscar páistí to Bronnadh. But rian an cligan na páistí well tá agah sibh se tá páistí agah
just an dóin siimplí atá ina cloigeann acu. An dóin is fearr ar an dóin. Níl se cásta, just siimplí. So, óbrion an Fichille gaithintach, cos bíon na páistí just go thomláin cáilte in san I dóin na písaí, I dóin an cogu. So Boyle an písa bag a léamh má tá cead agam a léim sin seo é asím se síos se. Tógam sos bag. Oh, seo jazz. Gwyngraf? Bronnadh. Just cur síos ar an cluiche duas. Hosí an bhí se cruthaithe in san Ind harfa gámhíle bliana hen agus sin scéal ná bhí an rí a lorg cluiche nó rud éigin chun inspráid a thabhairt don na páistí agus saoil smaointeoireacht stratéiseach agus chun ginearál níos fearr a dhéanamh mar eile. Right, an cluiche. Tá daoine ag immert Fichille anois le níos mó na 1000 bliain. Thosaigh siad dús san India agus thar na blianta leis sé amach go dtí beag na gach cúinead an domhain. Tá scéalta an faoi cúcholann a bheith immert Fichille. Well, sin an fá bhfuil a méid sin gra agamsa don éachill. Is cluiche ionta é. Gá éireann na marú céile le fuil agus a lehéid in a háit, agus an tríide fád an réchosint agus a hábháil. Buíochas le dí nach bhfuil oring na rudí seo a dhéana aniu chun ar díseach a hábháil. Níl mé rócinnte fú sin anois. Is féidir a rá go bhfuil an íhil a cheann na clí coga is sinne ar an domhain. Léiríonn na písaí Fichille ball an arm na saidirí agus is é an Clár Fichille amach ra catha. Tá arm bán, arm dubh an. Glúisin an dá arm in chéile agus an sin tasín an treid. Antathe agus cosint agus strátéis, cosfuil le hain chugan na rire. Is cosfuil na céile córaach leis an ginearál ribh cogu agus os chóra céile trid chun an catha bhuachan. Sé an ginearál leis an strátéis is fearr a bhuain. Déamar tá rudaí. Bhí sé lur go mar fan tapaí ach níor tharla sé. Cearnach amach. An smaoinmh a bhí agam sa tosca bhfuil me se cáilte I dóin a bhfuil me múna páistí. Na barla buaidlam inspráid a thabhairt do dhaoine tismathirí, múnseoirí. An íhil a thabhairt isteach mar ábhar ifigúil, cinnte go bhaidlam, but just mar ábhar do páistí. Just tá sé comhiontaach. Tá anna cuid statisticí an faoin fiúntas an íhil do ancient páistí. Go háirithe like siad an féin go bhfuil sais eagla nó faitís ar daoine éasta. Bhfuil ceart agam? But páistí, níl an faitís nó an eagla sin orthú. So, bíonn si go thomláin just cáilte in san dóin sin. So, ba bhhailm just níos mó béim a chur ar an ábhar nó an cluiche seo. Cos níl go leor rudaí do páistí le bheith a fólam. Sin fág bhfuil si cáilte in san Nintendos agus a leid mar sin. Cos níl go leor rudaí, well, sin mar thura, na bura. But it's forbert inchine de páiste é agus is forbert léamh comáid anna chuid statisticí an de fáistí bhfuil a déanamh Fichille éireann siad níos fearr léamh agus bhí cinnte faoúda an mata agus an ólaíocht fásta agus bhí me smaoinú a géisteach le ruairí cuinn a caint faoin gur fiú béim a chur ar mata agus ólaíocht. Well, béidir gur fiú smaoinemh ar an ábhar seo I dús do dhaoine óga. Béidir, chuirteach de inchine ar leiad. Agus ó tí sóisialta fásta,
Tá sé anna himúil. I mar rang sa hosí mise ag múna a dús níorhach, beidir ochtar sa rang. Agus inéis tána uimhrithe a pléasca. Tus go féin na daltaí eile amach go bhfuil gach duine ag buine méid sin sprí as an rud. Agus ní mise atá déanamh sé an cléthe atá déanamh. Agus tána uimhrithe a pléasca inéis just an méid daltaí a bhfuil cáilte agus go hamlan tóca leis an cléthe seo. Cóhfuil má fís, bhfuil si gobar? Oh yeah, ó tá bronnadh. Yeah. An fiú? Well, maithe bucha. Maithe bucha. Búla bust an bucha. Shame. Right, féidir le sí síos arás. Go míl mai go Shirley agus Shane. Oh no. You see, sin tustan ar thug tú amach na PC. Agus ní ró tú a genú cossenger an rí. Okay, tá bronnadh níor mé no, ní mé sí síos. Bhí mé a conch le Shane ar air, actually, agus just ó tíomh creidimh páistí. Cos tá anna chuid páistí, imríonn siad pell, agus tá anna chuid rudaí do dhaoine a bhfuil foiinneamach ar nós, pell agus ammoníocht agus a lehéid. But bhí sé na conch lom fadúda tá sé múnú súsa chun de leo agus thosaí sé club Fichille in san scoil agus bhí sé rafaoin lad óg bhí, cuma difriúil air, costa bh lumpta. Agus nuair thosaí sé an club, dús an seachtain, bhí ochtar sa rang, dearad na seachtain a bhí fiche. Agus ní go leir spás. Agus an lad seo, bhí sé sayas tanny, piece of difriúil, a sin taingim curtúir na bones, nucha? Yeah. But de réir céile nuair a tháinig sé Átha Cliath, fuair sé a creidimh ina insin. Agus tá sé sin just béisiúil speisialta tábhachta. Agus tá cúpla scialtaí eile atá agam sa fásta, ó tíomh sóisialta, tá sé ionta gúil páistí ó gach tíomh den dó na measc le chéile ar an caideán nó, ar an leibhéal nó, ar an, I don't know, áit chéine. But agus fásta daoine ógas rang a dó a measc le daoine páistí daoine ógas rang a sé agus iad lig mar an ggéine in san dóin seo gach ile duine a lorug an buí. But bhí lead amháin agam sa le clí a Seán agus nuair tháinig sé, bhí sé, píos an amach amach in air, but nuair tháinig sé is just rang. Híl mé beidir na ró sé a ghlacha páirtint na pell agus amach agus sa leithir mar sin. But tháinig mé ró sé go hám an cáilte san nícheal agus d'éir sé go hanamhaid go sciupaí. Agus just bhí mé chuinní me súla air. Agus tháinig an máthair an lead seo isteach agus just dúirt tú lom gur míle maigur thug tú anna chuid creidimh don lead seo. Agus níor thuig mé go thomláin, ní mise tá tuairt an creidimh, tá éisin a fáin creidimh é féin tríd an íthel. But an rud a bhí aige ná bhí dyslexia aige. So ní raibh aon creidimh aige in sna gná ábhar. But seo an chéad ábhar a raibh sé a buí daoine as gachrán, daoine níos éasta. So an chéad uair ina dóin bhí creidimh aige ina insin. Tus go raibh dyslexia aige. Ní oibríonn cúpla anna chuid na gná ábhar lena hinsin, agus tá gach insin atá agin difriúil. Seo greengrafna den d'eagraí mé taspáintas Fichille in Jack an Ardmhéara I mí saoin an uirthi. Agus an méid sim a bhí a scolanna in san rud seo bhí sé anna speisialta. Harbar ar fad. Agus an rud, ná bhí bre. An rud
nuair a d'eagraigh mé an rud seo, Fichille Jackar le hagrú ach nuair a bhí na páistí istí sa seomra seo, bhí siad cáilte, ní raibh faic le dhéanamh ach iad uiligint immer. Agus ní dóilm go bhfuil éon rud eile mar an ggéine sa bhfuil an Fichille. Like, tá sé Jackar sílim féin páiste síos agus díreadh aonseanna a bheith aige ar feadh níos mó ná 15 nóiméad. Ach, nuair tá sé gimmart an Fichille. Tá sé cáilte ar feadh uair ar a láiad díreadh aonseanna steas a cogadh gach bart tá deanta acu spéisiú tábhachta. Cos bhfuil leis an bé dara an sléimhteoir bhí mé smaoinú a caint níos déanaí agus bhfuil dara an seo Jimmer. Ba bhí mé smaoinú le gach bart a dóg an tusa. Tá sé ionta tábhachta. Ní léon spás an botúna dhéana. Agus tá sé mar an ggéine bhain ceartta go písa bag. Tá mar súla do caint go mór. But so tá gach rud ionta tábhachta don na páistí seo. But is féidir leo a bheith cáilte agus a smaoineamh caiimiid an ábhar seo a chur na scoilna go hifigúil más féidir. Munar féidir den just caiid sibse mar tiismothirí mar múnseoirí nó cabbé tactic a thuirt den na héintse na baige seo níos cum is smaoineamh. Ní mis ag fearcan dear an am so tá bronnadh an faoi sin. Oh yeah. Just a swing. Bhí mé ar thuras cé Tom anyway, ní mé sé ag fearcan ar an Tom agus níl sagam. Anyway, bhí mé sé cáint le bhí mé ag Nua Eabhrac an radio agus tá mé sé ag iwi an Fichille a bheith mar sport ifigúil sa tíir seo. Agus tháinig mé go raibh a horseshoe throwing mar sport ifigúil. Cuid, tá sibse gaire ach híal an Irish Sports Council gohfuil sé tábhachta ní hiigem. So bhí díosbrocht agamsa nírós agamsa gur díosbrocht a bhí ar siúil, but anyway bhí díosbrocht bag agamsa le Paul McDermott agus an Irish Sports Council. Agus híal sé gur cléthe é a bheith le pointe. Agus níor hiig sé an dóin nó an smuinteach stratéiseach go thomláin a bheith agus an foiineamh agus an corp atá cáilte. De thosaí mise ag imirt an íhall, mise sais foiineamhach, so híal mé na mé an síos os córtábla a bheith níos mó na deint nóiméad. Agus just Beidir gur bhfuil mé smaoineamh gur saoas dóin páiste bhfuil mise cáilte istíhan ach bhí mé an ag an am sin smaoineamh go ddíreach ar feadh níos mó na 3 uair. Nuair bhí mé háil bhí mar friar na hair an 2 uair. Agus an dearnach ahrú an nuirí bhí mé cantí man síosc Siberia. Bhí cléthe agamsa ar feadh 6 uair go láid. Yeah, but mise foiineamhach. Mise a gul héidir téidir, but bhí me an smaoineamh cinse tar éis ar 6 uair ringe mé botún agus cáil mé an cléthe. Ach, bhí me an a bheith cáilte, so caiim mé smaoineamh ar agus Boyle just má smaoiníonn sibse. Nuair déan sibh na bháile nó páistí neacht, le tá neacht agam sa níl se ach séanis ach thosaí sé gimmart nuair bhí sé cethir. Cinse nach raibh sé gimmart ach leis na lads bag na ceithní bag agus má táhalas a bit agus a faoin Fichille má déan an ceithneach sús go dtí an bar fáin tú banrín, so an cléith bag a bhí agam ná an kidding a bhain banrín buainte. But bhí sé an like ag a cethir bliain díis. Smaoineamh. Tá na cligan na páistí anna tábhachta den tíir seo go háirithe san le tá nniuháin. So just, I suppose, go bhfuil dearú a chur
smaoinemh an arbhar seo de páistí, se anna táhachta I dain. Just bun trí las, tá anna chuid tíarna go bhfuil se mar arbhar ofacail in scoilna agus tá anna chuid statisticí a bhfuil rá go dagan feabhras leabh, mata, óileacht, just anna chuid sosialta, anna chuid rudaí. Ní go ná arbhar seo, seo rud speisialta. Agus ní just dumpsa. Donna páistí. Go maig. Thank you.